President, kardom dei ho. Kardom. Birta kadokave me phone bo. Birta me phone, pini meeting chingvai pu do, meeting do mo. Oh, oh. Nangli thangnat akam ave ma non, pu hem si dodun si duk ma non. Non helang to lamar ma nangle, non hem si do. Oh, oh, oh. Nangli hem si do pulote neli ison alam nang-arju pon thulang ho. Ye alam lo ne ho. La, nang-arju tame he. Non la BJP atum pulo Hemprek ke netum si vanvekpo. Apotsi Karbi Anglong kedo-an arat atum tame kedo abang prekjam nangnelo, ingkleng sevet do nangpo, cherap chetu do nangpo. Ilitum Hemprek akemang aphan ke lake kechunji aphan ke apor helo-ilo lapen vanvekpo. Ba palongvekpo pu aputhak alam ke nangli ahin pen ko-an rat athengno nangli ning kethe dodunji laso aputhak lapen BJP sorkar aphan Hemprek vanvekji ma? To laso alam aputhak pote neli klardak pen Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung ke lalo. Non ke Delhi Dispur, dak Diphu ta BJP a-government lo. Chak lok chak dai avelo latum aphan ke. Avelo, avelo. Kechingki kechethan nai anta. Non amat ta unlo. Non amat ta piji pute unlo. Pen latum ke Hemprek kehang party do lilo. Laso apot dei. Hemprek kepi a-party lo. Puete. Kalang lo Hemprek kehangji a-party kalang lo, latum si kepi nangji atum lo. Kepi nangji atum lo. Seta pini anta longledetlo. Laso aputhak non BJP sorkar atum Article 244A van thekvekji ma, Autonomous State van thekvekji ma. Best example lo kedamtang. Song throk atum kechitok ahut Norak aklam along Home Minister vanglo Amit Shah. Vanglo. Ante ladak pinpur alo isi bak song atum aphan ta kepapidun do ma? Ave? Ba social organization atum aphan ta, ba belek political organization atum aphan setame dak memorandum isi bak papidun do ma, ave? Halaso ahut ta la council pen thangnat ta CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum ahin pen thangnat angthek ta paklang ponpe pidunde ahok binong ma la halaso ahut ta. Thangnat pidundelo, kechetongdunji pu atum aphan ne pachetongdun thulongle gente. Laso pen aphi Loring Thepi along ta Prime Minister amat vanglo. Modi kevang ahut he. Modi kevang laso ahut pilo Horen Sing Bey keningje. Agenda hini. First ke Hemprek abaha aphan lo, second agenda ke lake kachingthur amo pu. Hala. Laso ni meeting aphan ke sakuri atum aphan an setame pilo ho laso ni abang ke kam bondho pi, holiday pi labi pusi pu mate. Lapen halaso ahut ke first agenda ke Hemprek abaha aphan lo, second ke kachingthur amo aphan lo pu. Setame haladak memorandum ipak ta pidunde, Hemprek alam ke homar hodun longle, pen kachetongdunji aphan kanchas ikom dun chetongdun ta pachetongdun thulongle. Na nang dei. La Loring Thepi along. Belek belek political party ta pachetongdun thulongle. Oh, la Loring Thepi along Modi kevang ahut. Laso ahut abang ke la MP Horen Sing Bey si MP khibom holo ke dei. Laso khibom holo. Non kevangji alangtum bangpho MLA atum pen lapen MP Amarsing Tisso, alanglitum ahin bate Team Karbi Anglong pen non Hemprek aphan alangtum vanpi thekvekji. Lason penang atum ke kamatha dolo. Nelitum APHLC pen ke ahok alam si jongdunpo. Horen Sing Bey pen non Amarsing Tisso ke chiprek kopilo. Jeng banjor ha chiprek pre. Horen Sing Bey ningkan pho MP kiki ahut ta Tuliram Ronghang anung lok si karja do. Konama hemso kangpu nama tovar council. Ha, dak parliament along kedo nangji abang si dak council along si dorong ke. Lasi non hala Horen Sing Bey koson ma non Amarsing Tisso ta lason. Nahok le Tuliram Ronghang dam ta Tuliram Ronghang along si doji. Alang ke Hemprek hangdun nangji abang ha parliament lo. Lasi non ilitum lang na kona Hemprek pi kelongpo. Ladak ke Okhomia sarlamthe kipu ason lo. শুই থকা হিয়াৰে হাঁহ ধৰিব নোৱাৰে pu. Amek yanglok hiya, hiya ke vokak chunep thekthelo. Kalang, kalang. Lasi kaun dak Karbi Anglong chidover amonit le pusi Hemprek hang nam theklang mati. Lasi non ilitum lang na. Konatsi latum Hemprek kevanpo. Alangtum methang aphansi ale longnangji pu aphan chot, Karbi akhei aphan pachingthurnangji pu aphan kachot. Po Karbi akhei aphan pachingthurnangji pu aphan mathathe. Kalang, kalang. Karbi aphansi chunchot ajat ta. Ingti sangho ke hai. Laso alamthe aphuthak ta nangli pakar pon ik tha. Kedamtang Delhi alongsi MP Homorsing Tisso lapen hala ke abarim Horensing Bey lapen akaprek kaprek a political party, social organization asong pen Jantar Mantar along Hemprek kehangdam Karbi Anglong Autonomous Council pensi kedam kevang tame rapdunlo. Lasi laso aphuthak abatai do-olo Karbi arat atum aphan je Hemprek kehangdamlo, Hemprek kesong, Hemprek aphuthak Jantar Mantar along chesongdamlo lapen hangdamlo, laso aphuthak abatai ongdunglo. Seta pini anta isi bak ba emek bak ba eson bak ta pini Delhi along Hemprek kehangdam Jantar Mantar along kedam aphuthak pini anta Karbi Anglong aphan angthek thangta vanvedet, laso aphuthak nangli ahin pen kopilo kedam atum aphan ke laso aphuthak rat aphan kepachini ponji abang ke? Neli kepachini dam ke lalo, alam abang ke kedam atum dam dang damlo. Sitame neli puji abang ke jasemet ke MP komat aphansi karjap. Karbi Anglong district hini lapen West, Dima Hasao. Karbi Anglong East, West lapen Dima Hasao district kethom aphansi MP kepamanlo. Kalang. Tangte alanglisi hadak Karbi Anglong district hini lapen ke Dima Hasao district aphan ke pirthe kechingki kachethan nangji an. Hemprek abahai pen danglo Karbi Anglong keduk kesung kachingthur amo an. Sitame parliament along keningjedun nangji abang ke komatlo pulote arpu kanghor abanglo. Kalang. Tangte alang jongsi hangdun thekthe, rat atum aphan kepahang rong thelaklak, rat aphan pasung thelaklak te alang vote kethur pen, vote kechohangji akam mata avelo. Rat atum le Hemprek hang nangji kali, rat atum ke Delhi ledun thekthe abang 14 MP man un-e. Kalang, kalang, laso alamlo. 14 MLA mane de. Laso apotsi alang methang si arpu chen si Hemprek abahai aphan pu alangtum chechak si election de chipai dong mati ente. Lasi ilitum ke lapu-an si aningkan ningkan chiklo chiklo apor dambomlo. Laso apotsi Karbi Anglong arat atum kechini nangji abang ke lasi kemesen a-leader. Rat aphan keklempi abang, Hemprek aphan aning kehang abang, khei kachinghon abang a-leader ri nangji pu ke nelitum APHLC pen kehangkonglo. Kalanglo. Karbi Anglong CM ke, CM ta methang, MLA ta methang. Kalang. Ante pu CM ke bang aphan arpu pimelo. Pimelo, lalo. Amarsing Tisso ta pu revenue EM, te alang MP ako pu revenue EM ta chiri re. Chiri re. Surjya Rongphar ta methang medical EM, ako non MLA ta arpu chiri re. Chiri re. Lunsing Teron ta methang irrigation a-EM, lapen PNRD a-EM. Ako pu MLA la ta arpu chiri re. Chiri re. Alangtum si Karbi Anglong ke arpu en ret pen klem thek se therai nai pute. Kona Hemprek si longle. Alangtum si matha do pute. Alanglitum ke Assam Assembly along si chidodun vet po mati. Kalanglo, lalo. Karbi Anglong along nang la, alangtum ke non kaprek kaprek atum aphan EM pinon. Pide ke ante non ta alangtum si inghorlu ke. Kalang, kalang. Non CM ta son ta che. Kalang. MP ta son ta che. Ante latum ke jong boho pule pupe te kopisi pulang ante. Kalanglo, kalanglo. Hangra pule pupe te pisi pulang. Lalo. Lasi kalahai ke bang aphan isi nangji apotlo lapen non along along neli ke ta puver lasi. Mass joining, mass joining pu alangtum BJP atum si. Inut banghini Congress ba APHLC ke pu alangtum paklang ibe ke hajar hajar pharo pharo. Ta kedamtang ta EVM tampering kali pu alangtum haihe. Kalang, kalang. Lasi non mass joining kedeng re ke alangtum mass joining program kali lake. Ahokpet abang ke kopilo pute autonomous state longlong na pu APHLC atum aphan ke kam ke a program lake. Kalang, kalang. Lapen ke hala Sixth Schedule kethan thang alam apot Kalili kalanglang alangtum arat aphan kepamanghu dam a-program. Hala paragraph 2, subparagraph 7 alam aphuthak pute ta akalili le si than dam re. Oh, la. Not PGR, VGR ta ladak alangtum abangke tharle thekthe. Neli ithe alam ladak nangjok dun thulang. Lasonsi don BJP atum ke la mass joining puke lake APHLC aphan ahotur lapen J I Kathar aphan kasorsar program pusi nangli klardak pen nangthan apot ta choro lo he. Lasi Karbi Anglong arat ta la nangli lamthe la-an sose pachini thunang. Lasi ako kejutsi abang nangliphan nangkarju thuji abang ke lapulo. Non kedamtang dak archiding kloi pen long standing Article 244A lapen Autonomous State aphuthak MLA, MP kachetoi dopiklo. Lapen dak Karbi Anglong tame council kachari atum tame minister anghoi anta chepalong dunlo. Setame pini anta kedamtang ta Hemprek abang vanthekdetlo. Lapen ASDC amomen ta, amomen ahut ta vanthekdetlo. Lapen non BJP lake Delhi lapen dak Dispur lapen dak Diphu an tame Trebor Engine ta BJP lo. Setame pini anta vanthekthedetlo, mo pen nangli kadokave angton lam thanlo. Lasi labangso aphuthak pini anta Karbi atum akemang akehang ke dak Karbi Anglong ke kaita Hemprek longledet, Article 244A chunchedet, council aron selamledet pusi chetoi kirlo, selamnoi, pachunoi, hangnoi, vannoi pusi chipujolo. Setame abatai batai election setame ahokpet a-leader Hemprek kevan abang ke pini anta nangmanmedetlo, vanthekdetlo. Si labangso aphuthak election ahut komat atumsi laso aphuthak kechokche ma, komatsi adai lo la. Ahokpet Hemprek kevanthek amonit aphan ingvai thekdet, komat adai, komatlo adai la. Laso aphuthak nangli thanji ma? Adai abang ke kechokche 50-50. Leader atum ta chokche. Dei. Leader atum kechokche abang neli first, neli leader atum mate jong nampo. Rong aso atum aphan bei dampo. Hemprek amen pen bei dampo lapen ke alanglitum haidet te ason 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 ta klempo, son ta klempo, son ta klempo pu chak dampo. Oh, chak ret. La kehai si na. Chitum aso lang bilo lun ke. Na ningkan pho aphan abang ke alang ke ajat le klem ta choklo kente. Kalang, kalang. Nanglipon ke mo la ningkan pho lang poisa chibirti lipo. Mo ningkan pho philo te ako rong damlipo, pacho bai damlipo. Ningkan pho abang ke lason lason lo pupo la. Ni jur ningkan hot pine klem bang no bang napo. Mane tovar punoi adha klem dampo, dolong punoi, kopine ne kechak po sitame adha bak klempo. Papleng limle, pachok limle. Oh, anke laso po, mo kepajut abang ke alang ke ahem arit along le phelang chethek-etpo ke. Guwahati bithe ahem arit dopo. Remdet ta choklo po, mo pajut abang poi poi pon ke. Laso po di. Remdetlo ke ne klem lang pu pulo, sitame nangparemdetlo ke pu ko po. Mo aphi abang ke di. Mo aphi abang ke lason lo. Adai ji abang ke. Lake leader atum si kechokchelo. La leader atum lo. Ako rong aso atum abang ta lalo. Hala election ahut pine 1500. Hala ok elin. Ba lahenlo ke menei pu leader lo. Tin ko. Laso pulo di. Laso apotsi rong aso atum ta pini arni kenangji ason anta long vangvedet. Rong along ambulance kave, se kechelang athai kave, school kave, ambulance kave, bank kave, tovar kave, dolong kave, angton lo. Lasi non laso 2500 ajoine pensi mo council along election tame BJP atum ke political pathui lo ke. Kalang lo, kalang lo. Lasi chere ping nai laso 2500 ke poisa kali lake poyon. Poyon di. Monit atum matha nai abang ke. Kalang, laso kalang. Poisa indet pen lo khei kevir ipo, longri kevir ipo, Hemprek kelong ita lalo. Kalang lo. Laso apotsi lahai alam abang, Karbi Anglong arat atum pini sakori keklem, contract keklem atum, dhorom along keklem atum anta ba ajat jat dak Karbi Anglong along dukan kechobi atum punon, ba kheti kechoklem atum an aphan setame lahai atum abang ke neli pu kangtung abang ke lalo, non kevangji election abang ke jongsi khei chinghon duk, Hemprek aning hang, khei kesung aning hang, he longri longpat cherai pomji pote, BJP government abang parem nangpo dan ver neli ahin pen ke. La mane rat atum pen labangso BJP aphan ke vote abang ke pipedet nangpo non council kelit election ahut abang ke. Oh, pipedet nangpo. penang an apor dolo pusi lasi non ilitum dak Karbi Anglong Hemprek van thekthelo BJP abang ke lapen Hemprek abang pachunpi thekthelo pu aputhak alam nangli klardak pen nangkethan apotsi nangli ahin aphan ta suri suri ning aklong pen kurvangthu nangpajirlo lapen lapu-an le ilitum kachingki lapen kacharju lapen kethak, neli nangli lamthe ke lapu-ansi neli rip-ik chekpo apotsi nangliphan ta suri suri ning kangsam pen nangliphan kejutsi ke kardom nangchipilo de ho. Kardom.